Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 6, a neu 36 pan 38 ciang. Na Pa un hong hehpih mah bangin note in zong hehpihna na nei un. Midangte thu na khen kei un. Tua bang hileh note in zong thukhenna na thuak kei ding uh hi. Midangte na mawhsak kei un. Note zong hong kimawhsak lo ding hi. Midangte mawhna na maisak un. Note mawhna zong hong kimaisak ding hi. Pia un, note zong hong kipia ding hi. Note tehna sangin a henhen, a tahtah, a dimletin na angsung uhah hong kipia ding hi. Bang hang hiam cihleh note zat tehna tawh note ading hong kitehsakin hong kipia kik ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it u te nau te, tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 6, a tang 36 pan 38na ciang i sim hi. Tuni sim Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah, vantung a om na Pa un ah hehpihna a neih mah bangun note hehpihna na nei un. Midangte thu na khen kei un. Midangte na mawhsak kei un, ci-in ah hong hilh hi. Eite nisim nuntaknate sungah i tuahkhak thute hangin i lungsim pan a pian loh tak ciangin midangte tungah mawhsaknate ahi zongin, thukhennate ahi zongin ah i bawl kha pahpah hi. Ei le ei i ki-et kik ding sangin ah midangte tungah i mawhnate i suan nuam hi. Ei i khelhna khatpeuh nangawn pen midangte tungah i suan nuam hi. Tuni-in ah Topa in ah eite midangte i mawhsak ma-in ei le ei i ki-et masak ding Topa in ah eite hong deih hi. Lungsim cidam lote kikepna zatopi khatah mi khat hong pai in ah tua siavuanpa kiangah thu hong dong hi. Hih lai mun santakah lungsim cidam lo mite bang hun ciangin ah dam ci-in ah thei na hi uh hiam ci-in ah hong dong hi. Tua tak ciangin ah siavuanpa in ah, ko a dam le a dam loh pen tui kuangpi khat tawh kote in ah ka sit uh hi, ci hi. Tua tui kuangpi pen a sungah tui a dim in ah, dim in ah, tua khit tak ciangin ah lungsim dam lopa pen si keu khat tawh, tui keu khat tawh, phelkhai khat tawh pia in ah, hih sunga om tui khempeuh bei siangsak in ci-in ah ka sawl uh hi. Tua bangin ah a dam le a dam loh kote in ah ka khensat uh hi, ci-in ah na dawng kik hi. Tua hileh phelkhai zangin ah amaute in ah tui a bei siangsak ding uh hi, ci-in ah tua a dongpa in ah gen kik hi. Hi lo hi. A lungsim cidamte in ah a tui khahkhiatna hong khia ziau uh hi, ci-in ah na dawng kik hi. Tua ciangin ah siavuanpa in ah, nang zong hih lai mun santakah lungsim cidam lote mah bangin ah na om nuam hiam, ci-in ah dong kik hi. I nopna in ah eite in ah midangte thu i khen tak ciangin ahi zongin, i mawhsak tak ciangin ahi zongin, i gensiat tak ciangin ah ahi zongin, eite in ah amaute mah bangin ah a khial a mawhbangte i hi hi, ci hong phawksak kik hi. Eite in ah i gen thu khatah i kokote tawh kiteng thei a cih mah bangin ah, i koko i gen siatsiatte mah bangin ah eite i nuntakna sung zongah tua bangin ah eite in ah kigamta thei hi, cih thu ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah i kampau ma in ah ei le ei i ki-et masak kul hi. I gamtat ma in ah ei le ei i ki-et masak kul hi. Vantung thungetna sungah eite in ah thu i nget mah bangin, mite mawhna ka maisak mah bangin kote mawhna zong maisak in, ci-in ah Pasian kiangah i thum mah bangin eite in ah mite mawhmaina a piate i hih ding kisam hi. Mawhmaina i piak zawh leh eite zong i mawhnate hong kimaisak ding hi. Mite thu i khen kei leh eite zong thu hong kikhen lo ding hi. Mite tungah hehpihna i neih leh eite tungah zong hehpihna Topa in ah hong nei ding hi. Misiangtho Francis i thungetna ah huatnate omna ah itna hong vawhsak in. Natna gimnate a kipiakna munah maisaknate hong vawhsak in. Lungkhamna kahna omna munah lungdamna, lungnopna hong vawhsak in, ci-in ah Misiangtho Francis in ah thu na ngen hi. Tua manin ah itna hong kipia dingin ah lamen in ah om sangin ah itna a piate i hih ding. Nopna hong kipia ding lamen in ah i om sangin ah eite in ah nopna a piate i hi ding. Mite in ah eite hong telsiam dingin ah lamen in ah i om sangin ah eite in ah mite a telsiamte i hi ding. Tuni in ah Topa in ah hong deih hi. Bang hang hiam cih leh Misiangtho Francis in ah a gen mah bangin ah eite in ah i piakkhiatna hangin ah eite in ah i ngah kik hi. Mawhmaina i piak manin ah eite in ah mawhmaina i ngah hi. Eite in ah Khristu sungah i sihna hangin ah tawntung nuntakna i ngah hi, ci-in ah Misiangtho Francis in ah a gen mah bangin ah tuni in ah eite mawhmainate a piate i hi ding kisam hi. Itnate a piate i hi ding kisam hi. Midangte tung panin ah i ngah ding itna, nopna, telsiamnate lamen in ah hong piak loh hangin ah mawhsak in ah thu khen in ah i om sangin tuni in ah Topa in ah a henen a tahtah a dim let in ah hong piak kik ding i deih leh eite in ah i piak ding ahi hi. Hehpihna i lak ding ahi hi, cih tuni in ah Topa in ah eite thu hong hilh hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa i hong thuhilh mah bangin ah vantunga om Pa in ah eite tungah hehpihna hong neih mah bangin midangte tung zongah hehpihna a lak zo tawntungte i theih nadingin ah nisim nuntakna ah hanciam ni. Jesu Topa a nuntak lai-in nungzuipi 12 tungtawnin a pawlpi lam hi lutang ni. Petru a tawntung ding, van le lei mangthang zongin, a thuciamna kip ding hi. A umte nuntakna suangpi, a nial mite kisiatna suangpi, vangam tunna ding a siangtho Catholic pawlpi. Nungzuipite pan a kizom to, lutang Petru pan le u ciang dong, 267na Jesu zat laite hi. Zatonna om lo a mel kilawm, na khempeuh cingsak pa kicinna, Jesu kumpi hi tawntung in, kei ka lungmuanna. Topa kammal kip tawntung ding, van le lei mangthang zongin, a thuciamna kip ding hi. A umte nuntakna suangpi, a nial mite kisiatna suangpi, vangam tunna ding a siangtho Catholic pawlpi. Topa kammal kip tawntung ding, van le lei mangthang zongin, a thuciamna kip ding hi. A umte nuntakna suangpi, a nial mite kisiatna suangpi, vangam tunna ding a siangtho Catholic pawlpi. Topa kammal kip tawntung ding, van le lei mangthang zongin, a thuciamna kip ding hi. A umte nuntakna suangpi, a nial mite kisiatna suangpi, vangam tunna ding a siangtho Catholic pawlpi. Tu-in ah keimah Sia William in ah RVA Zomi Tedim tongluan panin Educational Knowledge cih thulupi nuai-ah a muibun a hoih sanginte ah muh theih ding ciaptehna limte cih thulu i lungngaih dingin ah kong teel hi. A muibun a hoih sanginte ah a gina lo sanginte kikal kilamdanna a lian mahmah in ah, tua kilamdanna in ah mihing kipawlna a khangtosak hiam, ahih kei leh a ngiamsak zaw hiam cihna tungah phattuamna om gige hi. I gam, i mihing vai sumlut sumzonna a khantoh nangin muibunin a hoih sanginte a kisam mah bangin tua sanginte ah a loh theih loin ah a om ding ahi ciaptehna limte zong i kikum ding hi. Vekpi tawh kisai nasep vaipuak nasep. Sanginn i nasep vaipuak pen sia siamahte, nu le pate le sangnaupang khempeuh in ah kikim a, a san uh muhna kilangsak in ah a hoih zaw ding a mailam pen a tak a lah theih ding muhna zong ahi hi. Kilangtaka a kiciapteh ngimna, a kisai le sin ding pilna namte pen siamtak le zotakin ah theihtelin i siam ding cih pen sang i ngimna ahi hi ci-in ah kiciamteh hi. A kiciamteh ngimna om gige le i nasep i, i ngimna le a kalsuan ding lampi pen hoihtakin kithei thei hi. Tua tham loin ah gelkholhna le a taka lahkhiat dingte zong a thahatsak zo zaw ding hi. Hoihtakin lamlahna a pia thei makaihna, sangah tampi a thupi pen khensatnate a kineihna kimu thei in ah, hih adingin ah sang uk sang siapipa panmun thupi mahmah hi. A muibun a hoih sanginte pan sang uk siapite pen sang naupangte siamna lam tawh kisai vaite le tuate encikin kepsakna Zupna semte siamna khantohsakna le lamlak makaihna bawl ding vaite ah lawptaka vaihawmnate kimu thei hi. Tua tham loin a kipkho a thahat makaihna in ah zupna semte lungsim puakzia, sia siamahte nasep siamtaka a sepzawhna, sangnaupangte laisin zawhna tawh zong kizom in ah om hi. Kihawm kim a a kisang a mante tawh upna, a muibun a hoih sanginte ah vaihawm khopna le sepkhopna ngeinate kimu a, sanginn tawh a kisai khempeuh in sanginn i laihilhzia kim le paam a khangtosak dingin ah lungsim khensat khawm in ah sepkhiatna zong ahi hi. Laisimna tungah thupi ngaihsut in pilvanna. Laisinna cih pen sanginn i a masa ngimnate lakah khat hi a, a muibun a hoih sanginte ah laisinzia pen a nuai-a bangin ah kimu thei hi. Sangnaupangte gamtat luhekzia mantakin encik kepcinna. Sangnaupangte khantohzia pen kiciantakin manmanin encik kepcinna bawl ding, tu laitaka a kisem laihilhna le laisinnate ah thahatna le thanemnate i mu thei ding hi. Sangnaupangte a sang lamet ngimna, a muibun a hoih sanginte pan sangukte le sia siamahte sangnaupangte lakah a pilzaw a siamzaw deuhte om hi cih pen ki-um hi. Tua manin a sanhang a taka lak theih ding ciangtan ngimnate kikoih hi. Sia siamahte mahmah i khantoh nang vaihawmsakna, a muibun a hoih sanginte ah sia siamahte in khensatna a piate hi den ahih manin sanginn lim i lah ciangin a thupi panmun ah kihel uh hi. Sia siamahte kikalah laihilhzia paiziate hawmkhiatna, nasep vaipuakte sepkhopna, theihna pilna ngah semsem nangin khat le khat kipanpih diamdiamte in ah sangnaupangte lakah zong pilsinna phattuamnate ngahsak zaw hi. Ute naute, tua ahih manin a muibun a hoih sanginte ah sangnaupangte bek hi lo, sia siamahte in zong sintheihna a om nangin vaihawmsak hi. Laihilh laisinsak dan le laibupi tungah thupi ngaihsutna, a kilawm a hoih laibu laisim dingte pulak khiatna, geelna, thusiate letkipna, sangnaupang khempeuh tawh kampauna tawh kizop bawlzawh ding hanciamna, siamtaka laihilh theihna a pianzawh nangin lampi tuamtuam zongin ah zat ding cihte pen a muibun a hoih sanginte ah muh theih laihilh dante ahi hi. Ute naute, laisinna a hoih a suah nang kim le paam hoih kisam. Sia siamahte in sangnaupangte lai kiatna le a ginat lohnate bekbek mawhsakna zong loin amaute lai onzawh nang hun hoih le dinmunte a hoih lamethuai ahihnate lakkhia thei leng sangnaupangte matut gualzawhna pen ngah thei zo hi. A hoih sangin kim le paam dinmunah sangnaupangten koi pen siamna neite, miman phate le vaipuak lazote ka hi uh hi cih pen kimu in sanginn ah kizopna ah tua siamnate thupi ngaihsutsakin kizom uh hi ci-in ah mukhia uh hi. Sangnaupangte kihelin vaihawmna, a muibun a hoih sanginte ah sangnaupangte tungah amau mahmah in ah vaipuak lakngamna piangsak hi. Hih vaipuak lakna ah amah le amah a sin a kan pa a kan nu ahih nangin vaipuak lakna zong kihel hi. Kihel in sepna tawh kipawlna, kilamdan, vaihawm gel dan, thukhensat dan, thu kikupnate ah kihel in ah kikupnate sinsak kansakin makai i neih ding a siamnate ngahsak thei hi. Lim le mel a pualam tawh kisai kim le paam, laihilhna le laisinna a lak sanginte pen bitin kikhalna tawh a om munte hi ci-in ah sangnaupangte le sia siamahte in thei-in a muh theih ding uh kisam hi. Sanginn i lim le mel a pualam tawh kisai zoh paisai a kim le paam, kepcingna, hehnepna le bitna lungsim neihna, lungmuanna a pia thei mun ahi kul hi. Sia siamahte adingin ahih leh laihilhna le laisinna a pianzawh nangin kikhalna tawh a om kim le paam ahi detzawh nang cih pen a masa ding ahi hi. Ciaptehsakna le letsong pahtawina piakna, minphat pahtawinate, laipi piakna, letsong piaknate le ciaptehsakna အသိအမှတ်ပြုခြင်း te pen sang naupangte tungah a hoih phattuamnate piangsak hi. A muibun a hoih sanginte ah ciaptehsakna neih theih nangin namkim hamphatnate kibawlsak hi. Kimawlna, nasep siamna, art, leitung mihing vai, tangpi nuntakna lam, nasepna namte ah madawkna cih bangte a huamkimin ciaptehsak ding hanciam hi. Sang naupangte a hoih lam gamtatnate. A muibun a hoih sanginte ah sang naupangte dan piakna le amaute gamtat luheknate, uknate pen thupi ngaihsut loin siate le sang naupangte kipawlkhawmin buaina haksatnate leptuah zawh nang hanciam hi. Haksatna buaina a piangsak thute leptuah zawh nangin thupi ngaihsut hi. Ute naute, nu le pate le khuasung vengsung pan kihelna. Nu le pate in i tate khantoh nading panpih zawh nang le i sang i ngimnate pen huh zawh nangin sanginn le nu le pa kikalah manmana kizopna a kibawl ahihna a muibun a hoih sanginte ah kimu hi. Sang khat muibunin a hoih nangin tua sang i lamet huainate, a ngimnate le sepdan bawldante pen nu le pate le khuasung vengsung kim le pam pan a kihelte in ah a san theih det ding uh kisam hi. Tua bang hi kei leh sang naupangte i a siamna le sang a nasemte khempeuh i a muibutnate pen kiamin kiasuk thei ding hi. A tawpna ah a muibun a hoih sanginte i ciaptehna limle in ah mihing tha munpi, luhsuahna အရင်းအမြစ်, sum tawh kisai munpi le thutheih pilna munpite tungah tampi kinga in ah om hi. Ute naute, tua ahih manin ah a khangto san gamte ah a tunga munpi phualpite kicing lo ahihna zui-in tua ciaptehna limte phutin lamzawh nangin ah hamsatnate kiphukha hi. Ahi zongin mihing kipawlna i sumzon summuhna a khantoh nadingin tua ciaptehna limte sanginte ah hong piankhiat zawh nangin hanciamin vaihawmin i sepkhiat ding ahihna thu khat le khat a kihanthawn i hi hi. Tua ahih manin ah a muibun a hoih sanginte muh theih ding ciaptehna limte pen a kuamah ciatin hanciam tek ni ci-in ah a kihanthawn i hi. Topa'n thupha hong pia hen. Topa nong itna lian lua sang, aw nei kei lel nong it manin, mulkim huai pen gim nong thuakna, lingkuan lukhu pi nong hu a, tum le tau kawm singkhuang nong pua, ka kha nuntak tawntung nading, kei tang ding singtung nong si hi. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ling lukhu khu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topa'n kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sa sa ning. Mawhliamsa hun ka nuntakna, lakik nuam zong hi thei nawn lo. Ka hun hoih teng nei ding ding ta, ka nei lai hunte hong pia ning. Santak lo zong in hong zang in, ka nuntakna sun ni tum man, nong upna thu gengen nuam ing. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, ling lukhu khu ding kei khuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sasa ning. Ka khangno zai thahatnate, sa bang tatkhialhna tam mah leh, itna sisan tawh nong sawpsiang, lawm lopi mah ding nong tangsak, na hoihna puanpi tawh nong tuam, nong itna thu gengen nuam ing, zaila in ka sasa nuam hi. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, linglu khukhu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sasa ning. Mawhman a si ding kei hi zaw ing, linglu khukhu ding kei hi zaw ing, singkhuampi pua ding kei hi zaw veng. Hi zong Topan kei nong it luat man, na sisan tawh kei nong tan zo. Aw a lamdang sisan manpha, tangthu pha la in sasa ning. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa'n note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.